Hi friend, jotono phung kaham. Tini hinkhe phurung phurung no bwsagwi ready wngwi paijak. Kaisa jaga thangtai tongo. Nai tongdi, chwng bo jaga o thangnai. Nongno ulo sawano. Oro tini kam tongthani bagwi kisa ma thanglai sinai chwng. Bablu Geran bo ma twlangnai, nogo kwlangmaya, langsa se hinkhe kisa lai, bono bo ma twlangnai. Thangnani ready wngwi paijak, khwnai simi khajiya khwnai di, khwnai khakai paikha ani complete wngkha. Morok dress rok chum paijak, khwnai rok kisa khaka hinkhe wngkha, thangmakha. Bye. Tabuk khai lingkholaikha. Tabuk hinkhe chwng lingkholaijak. Ang bo camera khai manliya. Ani dolrokno se camera ma khai rwsio. Tamani hinkhe chwrai bai kosto wngwi thangtani bagwi auto bwswngno ma tongkha. Tei taising je nongno samani ang phurungo. Chwng ekta jaga thangnai, bo jaga thangnai hinwi samani nongno sajiya. Tabuk hinkhe chwng Amarpur bazaro, mane Amarpuro thangnai kam nangmani bagwi. Naidi, phai sokpai laikha tabuk wngkha chwng je jaga phainai hinmani. Ero phailai mani tini chwng. Amarpuro. Hai? Gari khorang mai khna yaphle bo, ulo sanai phle bo na. As papang kisa misa buku malo. Malo lir phle. Kuai samani naidi. Naidi, Amarpur bazaro tabuk chwng phailaijak. Naigradi, dukan bangmani gari bwswk gara gara lai phaio. Naidi, pura jamparo naithok naithok nungwi se lani muchujak ang. Naidi, pura dukan kwbangma. Blanket rok naidi kwbangma kwbangma bairio. Tom tom rok. Tabuk hinkhe se o juta dukan kaisa tongwi rwdo naigra. O juta dukan rok hai se juta painai muchujak. Time kayani bagwi ma boraya kho tabuk hinkhe se. Je kisa kisa se nungdrok. Time makha hinkhe kisa berainai. Hinkhe tabuk chwng hotel o hagwi mai rok swkang chai lalaigra-nai. Naidi, achuk laikha chwng joto mai chanani bagwi. Ei jang dolsa, obole dol rok ani je tini loge phainai. Le jang khe chwng achukjak, obole mo bachai. Le ang Babula bai. Naidi Babula bai pharijakmani. Mai rok twi rwlai phaiya kho, tangse twinani phaiya. Naidi ani dol rok bo camera stand bai tangbai se ready wngya mai khlaiya. Tangse mai sokpaiya ani mai khlailai. Mai hinkhe monjo khijak. Mang khaina chanani manai kha pura. Bablu hinkhe borok rwngwi mwtang mwtang janai rani. Chanani muchungjak jak bo mai ang samani nungwi. Ei mui rok twi rwphaikha ta hinkhe. Phenok chakni phu, niramis, hinkhe alu baji. Ei jang bwsa rwlai tonglai chalaikha ta hinkhe. Waisa bwchago, waisa achugo, o chwrai khai. Ani suklai o bo. Naidi ta hwnkhe, bah, sera khe mangsa bai mai chai tongkha tabuk hwnkhe ang. Purun bakhan bai. Bachwi bo lajak phuru bwkhan. Naidi. Naidi babla hinkhe sobai bangjai tongkha mai chaphuo. Mane ordek chajak le ang, ordek chaipaikha hinkhe kosto wngjakha hinkhe bwsani biyo hinkhe o hotel nokphangni bo mano rima tongkha, bola bai tongnai hinwi sakha hinkhe. Nairadi, phwrwngjak, bangjagwi. Ba, chwngno se tatarwi honani hinwi sakha, nok thangsidi ang thangya hinwi. Tabuk khe mairok chaipaikha, tabuk khe ri dogan rok kisa hasinai chwng. Naidi, ri dogano, ebole. Takhe saro thangkha, nogo phainani chwng gari rok kalaikha, naidi. Gari kagwi phailai laikha tabuk khai nogo. Tamoni hindi lama rok langsama hinkhe ba Gondasora ba Amarpur hinkhe langsajak le ang lai. Chwrai rok bo tongmani bo dakti sathangya sini nogo phainani hinwi hinsidi hinwi twi phaikha. Takhai driver no machangnai. Saro thangkha hinkhe naidi camera rok bo japsa japsa wngsai thangkha. Kisa mili rok khe nungkha camera. Nogo phaimani lama ordek sokpailaijak tabuk. Naidi omo bridge bwswk naithok khe tangjak. Gari tongwi kisa changmani gam khe bo changmaya naidi. Tola khe hinkhe twi bo gara tongo, twi no bo mane chagwi laslakliya, auto se kajak hinkhe ba side o bo thamya hinkhe gam khe lama le kisa lajak hi naidi. Bwswk twi rok gara. Thik khe naithok kha bridge bathagwi photo rok le bujana muchungjak. Apha bujak manliya tai mayani bagwi dakti nogo phainani hinwi. Taksi phai supai sio Amarpur thanglaimani chwng, taksi je samani. Lengsuka pura puri. Ra naidi babla bo lengsuka, bukhuk bwkha dusuka bini bo naigra di lengjagwi gari kamani. Ang bo lengsuka, ekdom lengsuka, takhai rok koithok misi musuka. Amarpurni twi phaijak chwng. Toma sing kamo ba, bung maya bla, oi mani. Nana tabuk tongnai hinkhe ulo tabuk camera twi phun. Jalebi. Jalebini bumung toma se, mo? Ei jalebini. Toma sing kamo? Chandrakala. Akashi. Khajur. Toma bo, toma bo. Ha? Mas koloi. Mas koloi ni jalebi. Hingke tubujak aro tma khejur, khejur tubujak. Chop twi mani hingke chai paikha. Nokno phunukya jati. Babula phaikhe chai parkha. Hingke khira tubujak aro. Aswkno aro mungsa bo lajiya. Khira hingke fridge o dai parkha mama. Tinini vlog no aswkno end khainai wngkha ang. Naitongdi friend song no. Ekdom klanto wngsuka tini, lingsuka. Tabuk wngkha kisa rokoi mathusinai, miyani bo mwktwrwi opungya. Orono ani tinini vlog no parkha. Hor kaham jotono.